Hello. Sei ta bai. Nasa. Ka sai. Humlen Chongloi chu ipi ti thi ham? Humlen Chongloi thi dan hi. Gam le go ahung kihal lai tah ahi, keiho Rhang lang ho, ipi ham, Limkhung area sese hi, ka kigin lai tah uva, keiho Limkhung bazar te ka kigin pet uva hi. Thu le la ahung boi chu ka het phat uva hi, keiho, ama jong Youth Club Secretary ti tah ngai a chu, hung lamkai, ahin lamkai hi chu, thil jouse chu. Ahin lamkai a hile, lampang dunga sem thei ka sem uva, thi choi thei ka choi uva. Kigotna thei a ka kigot u. Mi thal ho a kigot uva, keiho chu thi ho, go phel ho a kigot u chu. Ahile hiche ka kigot lai tah uva, army khat hung tou va, army chun hiche a dinga len loi ka he ti chu, ipi ham brigadier ka he ti ana. Kikhol khol le deputy GOC ham khat hi dan a. Chuti hiche chan geiya chu ka he na, ama chu hung tou va, ahile, ipi ham, Humlen thi choi chu ahin mu gal a kona ahin mu in tin, gari ahin kham a parking a chu. Limkhung bazar parking a gari ahin kham a, ahin kham chai chu a, Humlen chu ahin kou nai a, athi chu ahin thum chu. Ipi nabol nam, tia, thi ahin thum a, "What is this? What kind of behavior is this?" ati ana. Ahilou le, ipi ham, themkhat English a ahin sei a, Hindi a jong ahin hal a, ipi dinga tai nachon u ham. Ipi dia thi nachoi u ham na. Keiho jong ka kiven, kati chu. Khat pa chun thi ahin thum phat na kei hin, kati chu. Min pe ngai poi hiche sepai ho hi kati a, ka sei a le, ka pehsah da le, army pa chu, kei joh chu hin le vet kit in tin, chomkhat jou a, ka lamkai ho, hung a lamkai ho toh hung kihou uvin tin. Keiho self defense dinga kichoi u hin, chu hi alo thei lou hitai kati le. Ama lamkai pa chun ta chu asei. Chomkhat jou a hi ipi hung ti am. Hiche nachoi jong leu, sel dom uvin lang choi uvin. Doh hen hun a nachoi leu, atia. Chuphat na hi. Ka kap poi e, Holun. Ka u te khat in ho hi tua chu. Ahile, ipi ham, ama chu tua army officer pa chu hung doh a, gari a hung kum a, speech ahin pe in tin video ala uva, lim akap uva. Humlen toh keini jong lim eikikappi uva, thu aboi le nangni kamat ding ahi tia, totna anei a, iti ti ama sei a, chomkhat jou a hi. Speech ape chu confidence na mi jouse lha chu. Imacha boi ponte, chule hi army camp kom jong hin, Limkhung Army Military Station kiti a, hiche a hi, Hindi a hin sei in tin hang jah jah henga. Ipi ham, akingap cha cha hung na ve tau. Keihon kabol diu ahi ti chu. Oh, army lamkai pa chu no. A speech pe chu iti ham mi aha hip val ing ti dam na. Aha hip val ing dan chu. Mitin in kitahsan ngai chu, hiche chu. Ahivang kei chu army hi jeh a chu katahsan kit lou chu. Achuti le, ta chu um le, ha tahsan val lou ding katia kasei le. Chomkhat jou a hi, hung che, hung che in tin. A speech pe chu, mitin in atahsan phat na chu, mi jouse chun, achuti pia lungmong sel a um kamu ta chu. Ahivang a chu, kigin phot phot ding ipi hijongle ti uva na. Keiho thal choi kahiuvin, nahon nathal choi lou uva, keiho iti jong chu, nahon natin got nom ti. Ahung leu keihon kap nauvinge ti jong chu. Itobang chu Indian Army in ipi ham civil war kiti ho ahilou le internal affairs ho a kikum behseh thei lou chu, amahon order nei lou le. Hiche chu lekha ithep lou vang a eijong kham kham a hiche chu kihe chu. Hiche a chu midang in tahsan mai thei ve ta, kei chu kalunggel a chu kachin chin in katahsan thei lou chu. Ahile hiche chu speech ape a chemang ta, kei jong, achemang masanga kadoh kit chu. Tua hin muntin aboi in kei jong kasei chu. Ka army jouse muntin a station akibol e ti chu. Muntin a hin amun mun in aum soh kei uvin, imacha boi ponte, koima hung lut thei ponte ti. Kei jong kasei kit na, direct Chirang langa jong khu aboi nom in, hiche langa jong khu na army um nam kati le. Mun jouse a, everywhere there is my troops ti chu. Ka army jouse a um in na. Kei maiphatna jouse a chu army kakoi in koima chan imacha hin bol thei ponte ti jong chu. Ahile, chea chu ama chemang ta. Na um jong leu na thi ho chu kisel un lang, themkhat khat aboi teng leu kilah doh uvin atiu. Na, ta chu asei tho, ta chu, chi mang ta chu. Ahile, thu aboi phat na Tangnom langa hi Chirang langa ho, hung kal to uva, hung kikap to uva ta chu, Tangnom te hi to hung kikap to uva na. Chu hrei hing u mitin del thei in ka del u, ating le khun khote ni del u. Hoilai lai a, adeh dia tu chung khun khote pan la hi, nasa mong mong e pachat um thei mong mong. Ahon hon a kitol jeng u, kartus kichoi a chi jeng u chu. Ahile, Tangnom langa chu aboi phat na hi, ama hin ache doh masanga hin number ape chu. Lai a um sese in ka number kijih doh uvin ati chu. Thu aboi a um a ipi um jong le, hin direct a contact nin bol un, message nin thon un, ahilou le phone call hin bol jeng un ka dop e ti jeng chu. I'll be there for you ti jeng chu. I give you my word ti jeng chu. Army khat hina chu ka thu ka pe ti jeng chu. Hichan geiya chu confidence thina chu eithau chu. Athusei chun mi jouse ahip ta. Ahile, Tangnom lang chu ahet ham, het lou ham kiti lou. Chuphat na akikap to uve ti kajah phat na kaloi ho Tangnom ho kakol le, henge, kakikap to lai tau e ati. Thal ging lah lah ta na. Ahi chuphat na chu, ken jong, a number apeh chu kana kijih tha a, kakijih tha a, hiche message kathot chu. Phone call kabol le, ipi ham adop lou, na. Adop lou phat na message kathot na, ipi ham, officer ti tah nge chu jana nei ta, message kathot na, "Dear sir, you lied," kati chu. Na jou na sei in, na. Tangnom lang Sports University koma khu, they started firing each other kati a. Amaho in thal akikap to uvin, tuhin koima army jong melmu in aumpoi kati chu. No army at site kati a, ithem khat na kathot na ahile. Ka lamkai ho toh na kihou pet ni a, noi langa chu. Chuphat na chu message chu avetsah in. Ama jong akiphalam lheh jeng e ati lamkai pan. Chomkhat jouva hi, hiche chu kathot, kasei chai a, ama hin message ahin reply a, "I will sort out that problem for you," ati chu. Message ho jong chu abon a um nalai ahile, hiche chu tua hi hung in tin army ho kitol uva, Tangnom langa che, ache um ta. Ama jong hin, tua boina ho hi aum dan hi vet na ahile, a situation hi ama hin serious tah a la lou lai chu. Ipi ham, abul a hung a speech apeh pet na jong chu, "What is this? Kuki Naga," Kuki Naga kati, I'm sorry. "Kuki Meitei, what is this? What kind of behavior is this? This kind of communal," ti ho, ipi ipi gam tin sei chu, choi mi lungneo ho lunggel ahi bou ve, choi del jong kidel lou ding ti. Alang khat na chu dihna chu ahivang aman serious tah a la lou dan pa chu na. Kimu thei chu. Ahile, sunga lutna boina chu het phat na kasei, a kona chu jong chu hi mai thei in tin, lou mai thei in tin, army ho langa khu asol got. Ama jong, ama chamtah che chu ne nam. Ana asah lou dan dan chu, ama gari seh seh che kit nalai chu. Officer gari khat na che a, asunga army ho toh, ating le, gari ache suh suh chu kamu le, parking a hi kamu in tin, kaga kou got le, kakham man lou. Kham lou a, ta chu, kache suh le, anoi langa Chingmang a ho kaloipa chu Haomilian chu ana ding ahi chu. Haomilian chu ana ding a, Haomilian chu akhat ho chun lampi het lou jeh a, lampi kihil ding a ana kipui u chu. Ana kipui uva ahile, ipi ti am, ipi ti hitam kihe talou na. Ahile, hiche lai tah chu, hiche masanga chu officer pa number chu kakol le control room ho khat in ahin dom a. Hin English a kasei le ahet thei lou phat na, Meitei khat ahin pe a, Meitei khat toh kakihou chu. Meitei pao a eihou chu. Meitei hi hilou vang kahet talou, Meitei pao a eihou chu. Eihou a, hiti kati kei jong, officer pa phone dom ho kahe ti tabang dan a, itobang thim ham khat na kon sei na. Ahile, hiti ti boina ho chu kasei ta chu, Meitei hi jeh a chu, eijong kitahsan kit talou. Ahile, amun langa cheu ta, lampang Chingmang a hi, kaloipa chu apoh pao ta chu, apoh pao a, che pai pai u lampi akihilsah u. Lampi hoilang pen ho tam, kihe talou. Ahile, ipi ham battlefield lai tah, ipi ham, Tangnom te thusei no man's land he tiu chu, tohna nei chu hijongle, hijong chu hithum na ve ta, chu koimacha chena hilou chu. Mun ong lai khat ma hiche mun ong a kona chu kimu chet chet hi chu. Amahon jong ahin khet thei, eijong jong kikhen thei, kigal to lou na, kijon to, direct a kijon to thei louna khat mun ahi jeh a chu. Hiche a chu army pa chu toh che uva, che suh uva, ahile, che suh uva, ahile. Ipi ham, army pa hin serious tah a la lou dan dan chu kimu chu. Ache suh suh leu Meitei ho lah chu aga phah phah na hi, hiche Meitei chun ahin bol ta chu, gari a kona chu, khun khoten amu chu, gal a kona chu na. Haomilian jong chu akham u chu, nang che tahen atiu chu. Ahi ding dol cha chu amahon lampi hi hil dinga kipui tau a jong le amaho uniform beh kiasah u hen lang, ahilou le ipi ham khat beh chu kiasah leu. Na, army hi tina khat chu, army in ana kipui hi tina khat chu um dia. Ama civil a ta chu pui. Ache suhsuh leu gari sunga kona Meitei hon akai lha jeng u. Oh. Akai lha va vo jing u na. Akai lha a khet jeng u. Hicha chu khun khote in jong amu na, avo ho chu. Mi jousen phate mu dan chu. Gal a kona chu phate kimu thei. Oh. Ta chu. Army hon imacha bol lou ham chi pet na chu. Achi chu hi chu. Achi chu kalunghan piu hi chu. Tua isei jong le kilunghang nalai chu. Inu ipi ti ham tu dunga i themkhat imai hung thei dom iti tu bou alung a kilunghan chi chu. Ipi. Oho, ana mo le jing e. Ipa amon apui vai le chun. Iti sei de ha. Aboi. Amon jong rights anei u chu la na, achu thei u chu la. Chi chu ve ta, achu lou chu. Achu le helou a, amaho officer pa chu aboipi u ta chu. Officer chu, pia guard ho chu aboipi di mong chu. Hijongle, akipui pau chu, don talou a, ahilou le. Blank fire be bol u hen lang, na. Ipi ham khat bol u hen lang, kap hen lang hile. Khat, pia officer pa thurah chu tang. Ka kap diu ahi jeng e ti jeng chu. Chi vang hi confirmation ima kahet um ta hi a, tang numa thun uva jong chu. Aboi le keihon kap na vinge ati jeng dan u chu. Chi vang chu kei a kona um ta hi a na. Min ei seipi ite bou ya. Hichi chu ahile, tabang khat chu um le, loipa chu confidence level chu sang cheh cheh jeng chu, apa jong mi ex-serviceman ti ta nge, aman ipi ham serviceman ho, army ho, aja aja chu. Angai angaisang, alung alungset jeng ti dam, tabang thim khat a khop mana. Angai angaisang jeng ale. Army ho kineppi ta chu chi hi a, chi uva, Meitei hon, kot a hon uva, akai lha uva. Kichu tho jeng u. Kichu uva, akhet uva, khet ta, khet uva, chat mana lha lou. Ahile keihon kaja uva chu, Haomilen hi alo jong akitan e, ti thu kaja uvin tin, nanghon namu uvam itobang hiam atahsa hi? Atahsa hi, athi jouva hi, ipi ham, keihon vang kamu kha talou piu. Ahivanga chu, ipi ham, alung phunga chi ho chun, na. Chilai a ka u te khat hin, alim hin kap doh uvin atia na. Alim vang chu ahin kap mo, alim chu alu chu vet thei vang hitalou. Alim kihe talou chu. Oh, alim kihe talou na. Ajeh chu avoh dan u jong chu nasa na nasa chu. Avoh uva, khet ta khet uva, akhet lih jou uva, thala jong akap kit u dan chu. Oh. Akeng jong akap peh uva na. Adang chu hoilai kap mo ham vang kahe ta hi a. Akap kit uva, achunga kichom uva, amaho chun kipana, amaho Meitei, ipi ham, Meitei hon kipana jui khat asap jiu, ipi ham khat um hi dan a, hichi khu ana sap kit u, yai phare tiu ha. Oh. Kuki macha hat le tiu ha tia kichom uva kipah ta, ta chu achung uva kichom kit uva dan chu. Ade. Athi jou nunga jong achunga ga kichom le le um nalai. Ale chi pen a chu army ho chun. Army ho chu nungjam tau. Nungjam u ta na. Amaho, hichi kaloi pau chu ahin dalha uva, amaho hung kinungle u ta chu. Ade. Officer pa jong um a, ahile hung kinungle uva, keiho hin, chilanga Leilon langa um ho chun report hin pe uva, Haomilen chu athi tai ti leu. Kangon lha jeng u ta, katahsan lou u ta chu. Oh. Ahile, jouse thipchet a ka um u, ajeh chu mi phatah, mi sei ngai tah, mi jouse dinga yes man mi khat hi a, na. Mi jouse dinga mi pha hi a, khosunga jong sin thei tah, mi pha mong mong mihem khat hi chu. Tabang thu gin chu, ka dip jouse chu lha hut ding ahi chu. Chuphat na hi parking a hi ka kisukhom a mi jousen thu ja ta. Kei jong in a ka ga kichol hi chu. Jan a hi tangnom a duty po a ka che uva ka lel thim dia chu in a ka hung kichol kah chu phone hung bol a Haomilen chu athi tai in tiu chu. Na ma don don se hin ka ti le. An jou ta chu ka hung kirah chai ve hon he. Chomkhat ga imu nge ka ti a ka che to he ka ti le. Ta chu asei ve ti. Ka lunggim val phat na ka hung doh le, parking a ka doh le. Mi jouse mai chu vet thei khat cha um talou. Khosung mite chu na. Amai chu, mai mol gam ta, mai lhaina mel pu talou ahile. Ka hung, army ho chun ahin dalha uva hung u ta chu. Ate. Ahin dalha uva hung uvin tin parking ahin phah uva hi. Keihon athu kaja masat phat u. Amaho a kona jong kaja u hilou chu. Langa tangnom langa um ho a kona chu kaja u. Hiche phat na hi, hiche kaja phat uva hi keihon jong parking a chu lampi hi kadin lele pet uva. Army officer pa chu hung ata chu. Agari toh hung ahi chu. Gari toh, a guard ni toh hung intin. Kakham uva. Ipi ham ka, Hangmilen chu kathum u ta chu, hoilai um ham katiu. Kakitom jeng u, agari khet thei kakhet uva. Ahile army ti tah nge, army jong chu lamkai hon. Ipi a, mipi boina a chu min kidel lut kit hi kit na. Ha nam di pressure chu nom kit lou. Chuphat na hi, chilanga hi. Kikham a, kisei a, akihoupi uva. Ahin dalha u thu ahin sei ta, na. Hin gale pui uvin kati jong leu nom lou u ta chu. Athi ahi ta jong le gale pui uvin ti jong chu. Kapu pa, kapu dinga acha jeng chu. Acha tah hilou, achate sanga asin thei jo hi chu ama hi. Achena chan, chana chan a um, ama hi lamkai jong hi, ahile. Ama hin ipi asei em. Kachapa hin le pui pen ati. मेरा बच्चा वापस लाओ ati. Ahile, army hon ahung donbut ji talou. Ahung uva chu, ipi a officer pa chu, adeh ahin kitum. Akisukha jong hilou, adeh ahin kitum a, ana dan dan a hung um a. Lai chu kakitom tom le, hung kithi themsah kit na. Hung kithi themsah phat na chu, ama solut uvin, adang um nai, alen dang jong um nai na, captain dang ho jong ka um nauve, kihou nau te, ama solut tari uvin ati uva. Ama chu kasolut uva, adang ho toh kakihou lem u. Hin le pui uvin kati leu. Koima chan ahin le pui lou. Ani a jong koima che lou. Achomkhat jouva hi, ajing gei a jong chu che lou nalai u chu. Hung kihou leu, Meitei ho khat jong hi, tangnom ten akap lih u. Ama chu Khurkhul ho ahi na. Ahile, hiche pa chu akap lih jouva chu, long kithet dinga hung um a. Long kithet dinga hung um a hi, jan hi jeh a chu koima cha che ngam kit lou. Ajing a, sottah jouva nikhat nini lang chu, ta chu, ipi a, no man's land kati nauva chu kijam den jeng a. Tham louva. Ta chu along chu gamla a chu um jeng a. Ama hi date 4 ni a chu, avoh lih uva, ahivang a date 5 ni gei a jong along kiphong nai lou na. Kiphong nai lou chu. Chuphat na hi agalah uva, kirheng to uva, ting le morgue a posuh uva, postmortem ding ati uva na. Hospital langa apoh uva, tu gei a, along kamu talou piu. Alim vang chu kamu uva, along kamu talou piu. Amel, alim a jong alim kimu talou pi lang. Alim jong chu kimu thei talou, kihe thei talou chu. Hiche hi khosung mitin hi tu gei a kipuna nalai. Hiche Haomilen thi a pat na bou chu chulai a army hon, hiche tobang conflict boina ho hi serious tah in la bep chu. Tu gei a keiho koma alung umlou lai pi. Tua hi morgue a um e ti uva, aban update vang chu kamu be ta ha. Kadoh ta ha. Kadoh le kalunghang doh doh jia. Meitei ho hi, hitobang condition um hi, hahsa mong mong ahi chu. Mitin koima lunglhai talou.